might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that can go to space. Yeah, like I don't care, baby, by the way. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Yeah. Clap along if you know what happiness is to you. Oh, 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 oh. Clap along if you feel like that's what you want to do. You get mad news talking this and that. Give me all you got and don't hold back. And I should probably warn you I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Yeah. Clap along if you know what happiness is to you. Oh, oh. Naučila sam sve ono što je potrebno da jedan igrač postane u stvari umetnik. Dakle, sve ono što je bitno, delovi koji upravo izgrađuju jednog igrača. Ja sam sa namerom došla danas da proširim svoje znanje, s obzirom da sam dugo već u svetu folklora i deo sveta baleta i stvarno sam oduševljena uopšte radom, Peđinim, jako sam zadovoljna. Kako da kažem, mislim, kad čovjek stane i počne da igra, vidi se da je to život koji on živi i jako lijepo je sarađivati sa takvim predavačima. Volio da dođe kod nas na probu na izvedbu, da nam pokaže, ako bude mogao preko vikenda dođe, znači da odradi sa nama, sa cijelom grupom, da nauči nešto, njega vežbe, korake, da pošto svakom času.